Alors, au début, je connaissais le championnat turc car je suis de France. J'avais déjà vu l'équipe de Hattai Sport euh, car elle avait fait euh, un bon parcours, des bonnes victoires euh, dans le championnat. Donc, le coach m'a contacté en premier, il n'est passé par personne d'autre. Donc, il m'a contacté, il m'a appelé, il m'a il a pris la température et il m'a fait comprendre qu'il était intéressé, il voulait savoir comment ça, il voulait savoir ma situation avec mon club de guingamp en france. et ensuite, on s'est tout, suite... tout de suite bien entendu. on a, on a parlé de... le même football. et c'est vrai que ça m'a directement intéressé. Moi personnellement, il y a que le coach de Hatay qui m'a appelé personnellement. Et c'est ce qui a fait que ça a beaucoup joué. Mais euh, mon agent était en contact avec euh, des clubs, euh, d'autres clubs de Turquie et d'autres clubs de France. Oui. Ben, C'est ce que j'ai dit euh, tout à l'heure au coach. J'ai jamais eu euh, un tel accueil avec tant de tant de sourires, beaucoup de beaucoup de câlins, des danses. J'avais j'ai jamais vu ça toute ma vie. C'était le meilleur accueil que j'ai reçu depuis que je joue au foot. Et je veux dire, on m'avait prévenu que la Turquie était un que c'était un pays très convivial qui très famille et que Atal aussi était un, un club vraiment euh, très famille ça c'est Ryan qui me l'avait dit mais je m'attendais pas à avoir euh, autant de sourires autant de. Biraz kendi oyun tarzından bahsedebilir mi biz onu bir merkez orta sa ön libero olarak biliyoruz kendisi oyun tarzını nasıl anlatır hangi mevkilerde oynayabiliyor ekstra orta sağı dışında. Je suis formé euh, 10 en 6 un peu plus bas 6 8. Yeah, c'est mon poste de prédilection yeah. c'est mon meilleur poste. Ensuite, dans mon club formateur, j'ai fait tous les postes de défenseur car j'ai une bonne qualité de passe. Pour parler de moi, je suis un joueur euh, qui aime autant défendre qu'attaquer. Je suis très hargneux uh, et j'aime. Euh, ouais, je, je donne tout sur le terrain. Je suis joueur yani, evet. de défense. Evet, ben de biraz görüntülerini, saçları ve ayrı bir imajı var. Sağ içinde de ayrı bir Kendi oyun tarzını kime benzetiyor ya da örnek aldığı bir futbolcu var mı? Bahsedebilir mi? Euh j'aime bien J'ai pas vraiment d'exemple parce que je trouve que j'ai un caractère assez spécial sur le terrain. Je suis vraiment une autre personne sur le terrain. Je déteste perdre, je déteste perdre un duel, pas gagner mon de la tête. Türk futbolu hakkında neler biliyor? Geçen sezon Hatayspor'u takip edebildi mi? Hatayspor Saison IBR de de qui est défini au jacques Alors, déjà, j'ai suivi un petit peu Attai Sport. J'ai dû regarder les gros matchs contre les grosses équipes, contre Beşiktaş, Galatasaray. Après, je n'ai pas suivi personnellement. Mais, euh, mais ouais, ouais, sinon, j'ai suivi. J'ai vu qu'il qu y avait de, de bons joueurs. Il y avait des Français aussi. Il y avait des joueurs qui parlaient français. Donc, euh, ça m'a tout de suite donné envie. Ensuite, moi, mes objectifs personnellement, bah, déjà, je suis nouveau. C'est la première fois que je viens ici. Attends 10 minutes déjà, comme ça, pour que ça soit pas trop long. Oui. Personnellement, je suis venu ici pour déjà pour rendre la confiance que le coach m'a accordé en me faisant venir ici. Et ensuite, mon objectif, c'est de faire le plus de matchs possible, de m'imposer dans cette équipe, montrer de quoi je suis capable, car je sais que taille c'est un club qui, qui met beaucoup en avant ses joueurs, comme on peut voir pour Boupenza ou Ryan Abid, qui vraiment, on voit que quand il fait une bonne saison, il y a vraiment toute la Turquie qui les, qui les regarde. Et collectivement, du coup, pour toute l'équipe, le, déjà le premier objectif, c'est de se maintenir le plus tôt possible. Et une fois qu'on est maintenu, faire une meilleure saison que la, que la saison dernière. Ya, e, Moussa, déjà, il était très très content qu'il y ait une proposition de la Turquie et qu'ensuite d'autres clubs appellent de la Turquie pour moi. Il m'a toujours vanté la Turquie. Il m'a toujours dit que c'était un magnifique pays. Vraiment, vraiment, il m'a toujours dit que c'était un magnifique pays. Et que si j'allais aller là-bas, que j'allais vraiment montrer de quoi je suis capable. Et aussi, j'ai un ami qui s'appelle Mustafa Yatabaré, qui joue aussi en Turquie. C'est vraiment un ami proche, car on, de, on habite dans la même ville, qui bosse aussi avec Moussa. Et qui m'a dit que la Turquie, c'est. À la fin de sa carrière, il veut venir vivre, il veut rester vivre en Turquie. Donc ça veut tout dire, tu vois. Ça veut vraiment dire que la Turquie, c'est. C'est vraiment un bon pays. Tu peux dire que je comptais le faire ce soir sur mes réseaux. Mais là, en live, déjà, je voulais remercier tous les supporters de Hatay pour leur message, car ça m'a vraiment touché. Je ne pensais pas qu'il y avait autant de fans ici. Et que j'ai hâte de les voir le premier match.

Ağzınıza sağlık abi senin de ağzına sağlık çok teşekkür teşekkürler. ederim teşekkürler hocam görüşmek kolay üzere başarılar diliyorum ben de. Okay thank you thank, thank you very you. much.